บัดเชนิงเฮดอังลงอพิโอเทการเบียงลงไลฟ์เป็นกะหงริดามVeterinary asai kampen puthot palong nia dim seke kipi lapen voka ka sokhiron Dila elong anam ki so kang hua gari ihum pen inut kachingnang Kardom pini midday news matana ro belta long pen nilisami Julie Baby nonarju ikta bertang don pen Dong haba hawar batchen ing het anglong appear thi SGB Babu Togbi inglong areralong adona rabatum pen aliralon GPC sokke rodasai kedeng porhud karbiang long life penta humri damsi RDG pidon Hako penta ili sokarbi atumke methanga pendeng sumpot jutang jubat lun tomo nimrokom karkli gaphejo adamasar chomkat karhi karje arong aje inglong arit sai chotikia tengsi nonpu ata dengpor bomlan bangso joksi bharara dera longke karbia khaya tumta kheiso kheibarin mate kheikang thembinong puaman nangbi ponlo Ili so karbi atumke hako pensetami inglong areda longsi nempo hen bonghom rui pharkong hanserong chubok asok kachutiki hai hui pensi non puanta pirthei nangboche bom bang bomlo Pininga bangke pirthe adang corona avur ki umplu penajo muni ratum aning kanwang ason thak thak kachoklem chodamana thu katiko nangdokoklo bon setame ili so karbi atumke methang inglong are sai chuti ki pen choklem chodam rinti si kaya teng kaya ma ason si thekpon long Lason thathaksi non preya chiklo inglong red katiki asok do anta kemen kipru do jaisi SGB Babu Togbi alang litum donghap ahawar batchen ing het anglong apir thelong adon araba tumpen ason inglong arera sokerot alir alon kachipia hut ilitum lang eksena lapen arju eksena non mat ke tum labas inglong amen batchen ing het cherop batchen ing hep cherop labangso anglong apuchong si tum karbing long life pen dolo athema ladak tok bihem a inglong arid alang litum inglong asok jonon jo risoi jang kaduk obe alang litum pe tap pen lo kancir kelang id lo alang litum tame aning ci porong pik pik ladak tame lalo nang rod daprang pre amu mukha ke me o asok muda sitame lalo inglong aphak do pik la pen thero do o penangan ke panohok dolo lati alang litum la adhoke vai akta dolang ta palom ponderlo la si nona mat ke dak ahemari pi phalle ilitum jumisen alam the inglong arit sok kenong pen ki e pen la kichi pen la asok ke kerot pen tinglok alam the adupona ani na ciri kon lo iklempon Ciri po pen kona mun klangji. Long sokke sini krip obak di bo. Mon krip podoji di. Labang ko pipi asok lo. Laka dimro sok ho. Dimro asok ha. Inglong asok lo di. Ante. Terkek ang dukkan ha. Ha sini song pen gewan.
Karbi Anglong Life Pen kilometer kre isian Inglong Arlok Arludunsi bangso adimaklong along an palidunlo. Inglong arira sok kerorahut amohor endun pen penangan Inglong arin sai chutiki choklem chodama mo phuthak kachethan chemun paduponsi hako ko pen ili sokarbiya khetum katikia sok dimro mairen bijor chubok lapen soksopi alamo setami klardak pen chini damlonglo. Dena rong pen bikrom teron Karbi Anglong Live. Kedam tang chiti ni phai thom kep arni phuloni duck feeding farm pen hawar ke hat sunpura along SHG mate self help group atum aphan boka kaso kapang reng la pen ali kosonsi kelong ma puthak CKP ponsi akijoy pen boka kaso keron padopon Ningkan surihini ra ingkoi pen ingkoraisi dihina ningkana farman rong rup arlo choki chokam ahin lapen so arlo atuma phan kangthur ponthek ja phan pura KAAC veterinary EM Tarendra Brahma kabor I paduponsi kedam tang chiti ni phaingora drop arni pen break jam constituency along Phuloni duck feeding farm Dr Lani Datta ahin pen patirpi ponsi so arlo atum Jasmine self help group atum boka kaso kosonsi kapangreng pen ali kelong ponun ma phuthak cherok tok lapen CKP ponsi ake joy pen boka ka sokero nasai dengpon bomlo lasom thak thaksi kedam tang chiti ni phai thom kep arni sitame korkanthi constituency SHG abang phiatuma phan Phuloni duck farm along Dr Lani Datta pen Dr Ruka Senterang atum chirok tok lapen CKP ponsi John Pharop ho boka ka so ake joy pen rondunlo Puthot arni gangsama pora hutta Hawar ke hat constituency kaparlo Sunpura LP school along SHG atuma phan cherok tok lapen CKP ponsi boka ga sokeron paduponlo Laso ahut okpran kelang EM Khonsing Rongpi VDC chairman Jintu Kemprai Pramod Bora pendanglo ongdung manpeng kidotum chetongdun News Desk report Karbi Anglong Live Tang tenon malam sopan biar tang tonik senang. Humri dam ikta. Dipu rong supialong kecheng sik mate non hedjong kangpumi the tidy town dry cleaners and launderers akuladalong nanglitum anam ki jongpen blanket mate kachiomapik kachin thanga peri osomar aperi karbia pindeng peseleng pini pekok lapen kaprek aperi kechogabar sai long ikji lapen nanglitum jongsi akuladalong kedam japhan apordu redat pusitami matha ikri bangso akuladalong pen kethon ke banabar sai setami long ikji Lasi Humri Damikha, the tidy town dry cleaners and launderers along. Adim Lake, Dipu Ronghelan, Don Bosco Higher Secondary School, Adu. Dihina mob hipotot beer tarju tegluna. Lakhain ko rahini Deupani constituency arlo jengrong piarong along kido ICDS Anganwadi asahem kiruthupo setame kaselam ji aphan non anta sai kerenga belang pusi jengrong pi youth club atum pachini Deupani constituency angkang NH thongkebla sirkeba towar piaku jengrong piarong along ICDS Anganwadi center kido kokojok halada kido arong osomaratum penang an ali longdun rentilo Hithi iruipen ephongke labangso ICDS center along osomar lapen oso kachopathi bom asar bimaratuma phansetami sekelang japhan medical abotunga tumta damper bonta nona bangke labangso ICDS Anganwadi center kahino dagajok jengrong piarong araratum aprangason abar saikimi longdun de lupusi nilituma pherangke kahomri damahor hadak araratum nangpachini don Labangso Anganwadi center kahino ningkan kep an bagdono bota Congress sarkar hutla pen non BJP atum sarkar ke dobo mahut setame sarkar hit pen thangnat RD ki pipon lapen kelang ponjia phan akeng pak anta kachipida mabang avelang Labangso ICDS center along bang hopkep an bag abar sai kelong dunang jatum do
bonta labangso asa hem ka hinupen ke do ke thaga thai ka be pen chenglok kaching wai ching sai ja phan anta kisum chetong nang koklo nona bangke labangso anganwadi center along raratum barpi barso ke do adimsi pamandetlo lasila bangso anganwadi center KAAC atumpen mantu si nang selam thupen apranga teng avar sai kimi kelong thujima posi haladak arara tumke tovar cholang pronglo posi jengrong pi youth club atumpen kachuning relam the nang paklang do Kongres Sorkar huta stame ko ane dak paralo lapen non BJP Sorkar huta lason thak thak non an sta laso hem nang kilangi phan badu taking pak nang chibibe lapen laso ICDS project Anganwadi center along beneficiary na 50 plus a beneficiary do lasi batai ICDS atum kaching sai anta latum kidu na kisu lapen ason hormu kisu kecelang anta kidu dim anta kisu lasi nitum pini an bangke ko ane ani kiding pen nitum la jengarong youth committee pen ko ane nitum dak chonghong alo sitame pini anon puanta labangso ICDS project I hem anta government pen nakilangi pano anta bang lasi nitum jengarong youth committee pen ho sitame karbianglo to mas council phan chuning rilo labangso ICDS project I hem prabjin pen nangki kiselam thuye phan jengarong youth committee hin pen council phan chuning rilo Langchithing pen Subhas Terang, Karbiang Long Live. Non malom Assam Police abitunga hinpen keton kelang kapang chingbom apora hut kedamtang chiti ni phaithom ke baningwe dilai naka checking along anam keso kang huwa gari pen inura bangphu chingnang check Arnivang ajowang son thak si dilai along keton kelang pasik ponsi special naka checking paduponlo bangso ahut kedamtang chiti ni phaithom ke baningwe ihum jeep compass WB101818 kang huwa gari pen gari ke vega bangphu phan nep ingnang pon cheklo Kachingnang chega bangphu West Bengal State arlo Kolkata District Baliganj Police Station angkang arlo kedo Garia Hat 81 Ek Dalia Road Amikar Dasara Dasa Sopo Sikandar Das Cheparjan Munna Pusi Pakthekpon Halapura ikom saikhi atum karju pater tokpen kachethan pona tengke Kachingnang chega bangphu hembinong abangke Tikamagha Jamua Police Station angkang arlo Mirja Ganj Giridih District Jharkhand Asor Pusi Chethan pon Kachingnang chegabang phuaphan Dilai Police Station along an Ponsi Arona Tengpen case number 29/2020 US 379411 IPC pabon ponlo Bangso kiri kakruga saikede along Jasemet ASI G10 Gogoi pen ke Japon along Saiphuatum Cherap Cheto pensi Bangso kanghua gari neptun longlo Bokajan pen Ananterang Dilai pen Bijoy Rongpi Karbiang Long Live Tangde pinianar lo berta ki lapon sikang tonik lo dome thakme arni ki me